crunching leaves beneath my feet, the chill bites my skin. Pumpkins line the street with their glowing rings. Colors blaze in the breeze, round every bend I breathe. Bonjour à tous. La première chose que nous allons faire, c'est donc choisir les couleurs. Et pour ce faire, on va faire un petit nuancier à côté de la photo. Softly a sweet refrain, while the pumpkins glow gently in the autumn rain. Scarves wrapped tight, sipping cider warm, bonfires crackle as the winds transform. Laughter echoes under the harvest moon. Harvest streams gathered, autumn leaves strewn, and the fall whispers softly a sweet refrain, while the pumpkins glow gently. Nous avons à peu près toutes les couleurs qu'il faut. Donc on va pouvoir passer à la première couche que nous allons faire avec un jus jaune orangé, très clair, très dilué partout sur la citrouille, sauf la tige, bien sûr. On va faire un petit jus très clair, très dilué pour faire la tige en utilisant un peu de jaune et un peu de vert pour faire un vert clair assez chaude à laquelle nous allons ajouter beaucoup d'eau. On ajoute donc ce jus délicatement sur toute la tige. Nous allons fabriquer un jus plus épais que celui de tout à l'heure en utilisant les mêmes couleurs mais en faisant en sorte d'ajouter un peu moins d'eau pour que la couleur soit plus intense. Nous allons donc ajouter cette couleur en haut de la citrouille en faisant attention à l'image, là où il y a de la lumière, où les parties sont plus claires, nous allons éviter de mettre de la peinture dessus. Donc je le mets avec des petits coups de pinceau, là où c'est plus foncé sur la photo. Donc là j'ai bien pensé à laisser des espaces là où il y a de la lumière, donc ne pas mettre la deuxième couche sur ces espaces plus clairs. Nous allons faire la même chose pour la tige, donc les mêmes couleurs, le vert et le jaune un peu plus épais et on refait la tige avec cette couche en évitant les endroits où c'est très clair. Là, je mélange un jus plus épais, plus intense. J'utilise certaines couleurs un peu plus foncées. J'ai ajouté la terre de sienne et la terre d'ombre brûlée. Et je vais aussi changer de pinceau. Je vais prendre un liner très fin pour pouvoir tracer les détails plus facilement.
Je reprends mon autre pinceau pour refaire un jus orangé pour revenir sur les parties plus foncées de la citrouille. Là où on voit les ombres sur la citrouille, j'ai ajouté un petit peu de terre de sienne et de terre d'ombre brûlée pour foncer mon orange et ajouter là où il y a les ombres sur la citrouille par petits coups avec le pinceau. Là, je suis en train de faire l'ombre tout en bas de la citrouille, là où elle touche le sol. Ça permet de l'ancrer sur la feuille. Elle n'aura pas l'impression de flotter après. Donc, j'ai fait cette ombre avec un violet auquel j'ai ajouté un peu de gris de pine. Mais je le fais de façon très progressive. Je ne veux pas foncer trop rapidement. En prenant de l'eau claire sur mon pinceau, ça me permet d'étaler la couleur qui est déjà sur la feuille, ce qui évite d'avoir un bord dur. Ça fait un bord un peu plus flou entre les couleurs.
Je continue donc les couches en alternant l'orange vif avec des couleurs plus terre, là où c'est plus sombre. Je procède avec des petits coups de pinceau pour ajouter de la texture sur la citrouille. Je fais de même pour la tige en alternant donc les parties foncées avec les parties claires, ce qui donne plus de volume et cette impression de réalisme. Et on continue à ajouter des couches, chaque fois plus intenses, plus lumineux, et on voit le contraste entre les différentes parties qui donne vraiment cette impression que la citrouille commence à sortir de la feuille. Là maintenant que la citrouille commence à avoir un peu plus de forme et de couleur, on voit que l'ombre que j'ai fait tout à l'heure est beaucoup trop pâle. Je vais donc revenir dessus avec une couleur très foncée que je vais ensuite étaler grâce à mon pinceau que je vais nettoyer à l'eau claire et tirer délicatement cette couleur que je viens de mettre afin de créer l'ombre juste en dessous de la citrouille. Il y a des endroits sur la citrouille où on voit vraiment que c'est plus foncé. Pour l'instant, je n'ai pas ajouté une couleur aussi sombre. Donc je vais foncer mon orange en ajoutant un petit peu de violet, une toute petite pointe, afin d'essayer de retrouver l'ombre sur ma peinture.
Donc vous voyez en fait, c'est juste couche sur couche sur couche. Il faut avoir un peu de patience et d'ajouter des petites marques avec le pinceau partout en alternant les différentes nuances afin que ça fasse vraiment réaliste. Bon, sur un coup de tête, j'ai décidé d'ajouter une feuille d'automne en bas de la feuille pour faire ressortir un petit peu la citrouille et rendre la peinture plus intéressante. Hélas, j'ai oublié de bouger ma caméra, donc vous la voyez pas très bien. Cependant, j'ai un tutoriel sur les feuilles, donc n'hésitez pas d'aller jeter un coup d'œil. Je trouve que le haut de la feuille est un peu vide. Donc, à main levée, je vais faire quelques petites feuilles sur la citrouille. Là, c'est un jus jaune assez pâle dans lequel j'ajoute un petit peu de vert pour varier les couleurs. J'utilise un petit peu de gris de pain ajouté au vert afin de faire les petites tiges sur les feuilles. On tire délicatement avec la pointe du pinceau jusqu'à la citrouille. On vient finir la grosse tige de la citrouille en ajoutant des couches de vert plus foncé pour les alterner avec les espaces plus clairs. Et on va faire aussi le petit bout en haut que j'ai laissé blanc pour l'instant. On ajoute des couleurs
aux 2 feuilles qu'on vient de faire parce qu'elles sont beaucoup trop pâles. Donc là, j'ajoute des couleurs un petit peu plus vives, orange, rouge, jaune. J'alterne, ils se fondent les unes sur les autres avec l'eau, la beauté de l'aquarelle à son optimum. On continue dans l'exploration des détails. Pour faire les nervures sur les feuilles, petite astuce magique avec le pic de cocktail ou le cure-dent si vous préférez. On les trace délicatement sur la feuille sans appuyer trop fort. Il faut que la peinture soit encore humide, sinon ça ne fera rien. Si c'est trop mouillé, c'est pareil, ça ne fera rien. Donc il faut juste que la peinture soit humide. J'ajoute les derniers petits détails, mais bon, la citrouille, elle est bien finie. J'espère que ce tutoriel vous a bien plu. Si vous voulez avoir plus en détail, dans le PDF qui accompagne ce tutoriel, je vous invite à regarder la description de la vidéo où vous trouverez les liens nécessaires. À bientôt tout le monde et happy painting! Crunching leaves beneath my feet, the chill bites my skin. Pumpkins line the street with their glowing reds. Colors blaze in the breeze, round every bend I breathe. In the memories of the season began. And the fall whispers softly a sweet refrain, while the pumpkins glow gently in the autumn rain.